ua mas riam piam tas, riam mas txawv tas, tag hlau los koom. Tej tus yog lawv maj lawv tsis nco qab tej lawv ces txawm xaiv no lawv ces khawb muaj yom. Tej tus lawv tsis nco qab paj los yuav txog kav tsawb a. Yog rho npuj tsuag tsuag. Plaub tuab no mas los kub los raws ces loj los kub ntxeev mas. Ces lawv ces ntxeev ces ntxeev mas, ntxeev lais tias ib qho mas ntxeev lais. Hlawv mas nws los Ntse kuam tsis maub thiab, ntse mas kuam tau nab, pub tsawv no kom kuam. Los lab pau na. Yog tias muab pov dej mas ces los. Ntxeev kuam, ntxeev kuam. Koj muab lauj rau nram pob tw tsawv. Yog tshab maum daj muab rub los pem no, sab hauv ib sab hauv tas lawm. Tus no es los tom es muab coj kuai, yog coj tau lub tau num, coj kuai daj rhuv mas xav hais lus npua loj no. Txog tsiab lawm cov npua noj tsiab tus tsis muab tus loj ib puas loj kuai. Ntsia li no koom yom. Muab kuai tas mam muab txhuv coj los muag. Yog los, mas yog. Daj rhuv. Tu los yuav tsis tu. Plaub caug txog tsib. Muab rub nrad yog tsis no, rub nrad ntawd rab hau pem no tso, nyob sab nrad, nyob sab nrad. Tuav twj ywm ko, tuav twj ywm ko, tuav twj ywm ko. Nqa ib nyuag nram hav zoov ne. Lawv kom ti nkaus ti nkaus pem taub hau no. Tus npua no tab wb thauj tiam kheb los txog twb tsis txog siav hlo yog mauv nyiab lawm. Thauj deb nyiab los, los txog ib txog siav hlo. Yog npua zaub tsib nyob hauv tsev heev li, hauv cov no es nyob pem hav fab. Tub los koj tuav tus hlau ko tub los. Pw txwv ib txhis zos tuaj ib yam. Pw txwv ib txhis zos. Muaj heev, nyob tsev av no. Tsev av na, tsev. Koj niag tsis nrog tais neeg laus, koj hnub tais tsis nrog neeg laus tus ntse. Niag txeej teb txeej ua txawv tus yus tus nram mab, kawg li. Coj los pw tam pw txiv rau koj nco koj loj los koj yeej nrog tais neeg laus. Koj niag yig nrog tais neeg laus, koj coj hnub tais tsis nrog yim niag tais tsis tseg. Neb muab cov ntsug tod txhoov kib os. Tas mas txhoov tau. Txog tej sab. Noj daim no ces rov qab nqa qhov no tso pem. Noj daim nqaij ces rov qab nqa daim no coj txawb pem. Noj tod thiab. Noj txog txij qab yuav nqaij seev daws heev thiaj qab os. No.